Ito hindi makahulog. Ano? Ay! Kalak-kalak lang! May fair game, may loob. Ganda. Basta lang, tira lang. Nasa lamesa po ang ating kaibigan from Valenzuela, Ingo Valenzuela. Shoutout sa'yo, J. Ward. Ano? Nasa lamesa. Oh, isa lang. Isa lang, oh. Oh. Ano? Yan ang patay ganyan. Nakakalaman. Isa lang, oh. Last ball lang, oh. Wait lang. Oh, respeto lang, oh. Game yan, oh. Isa lang, oh.